Maidin mhaith achan duine agus fáilte go dtí Comórtas Scoildrámaíochta 2023. Bhfuil sibh uilig go maith? Bhfuil duine ar bith anseo as Col Carrach? Fáilte romhaibh. Bhfuil duine ar bith anseo as Scoil na Luiní? Fáilte romhaibh uilig go léir agus tá súil agam go mbainfidh sibh sult as an dráma seo. Anois, ba mhaith liom tús, fáilte a chur roimhe an moltóir, seo an moltóir, tá an job is cruaidh ag an moltóir anseo, seo Paul Penrose as Gort a' Choirce agus eisean a bheas ag déanamh moltóireacht. So, so caithfidh Paul a bheith ag éisteacht go maith leis na drámaí, so caithfidh achan uile dhuine a bheith suaimhneach, nó mura bhfuil Paul ábalta na, na aisteoirí a chluinstin, ní bheidh sé ábalta marc mar is ceart a thabhairt daofa. So caithfidh achan uile dhuine a bheith deas suaimhneach fá choinne seans a thabhairt do Paul a marcáil. Ok? So má thagann duine ar bith a dhul amach go dtí an leithreas, bígí deas suaimhneach, ok, fan an taobh uaim, ok? Agus má bhíonn emergency ar bith ann, tá doirse ar an taobh agus thuas ag cúl. Maith go leor? So tá féile mór drámaíochta ag dul a bheith againn inniu agus amárach, le 25 dráma ag dul a bheith ar an ardán. So tá moladh mór ag dul do na múinteoirí agus achan uile dhuine a chuidigh leis na páistí a dhéanamh réidh. So, bualadh bos do achan uile dhuine a chuidigh. An chéad dráma, an chéad dráma atá againn ar maidin ná ó Scoil Naomh Fhionán ar an Fhál Carrach, Dorothy agus an Draoi ó Oz. Seo dráma a scríobh Siobhán de Oirialla agus is Mary Rose Ní Dhochartaigh atá á léiriú. So cuirigí fáilte mhór roimh Scoil Naomh Fhionán le Dorothy agus an Draoi ó Oz agus agus beidh uilig deas suaimhneach ina dhiaidh sin. So fáilte mhór rompu. Uair amháin, bhí cailín beag darbh ainm Dorothy. Bhí sí ina cónaí in Kansas lena haintín agus a huncail. Bhí an-spórt aici amuigh faoin tuath ag súgradh lena cairde. Lá amháin, thosaigh gaoth láidir ag séideadh. Rith Dorothy isteach sa teach, d'éirigh an ghaoth níos láidre agus thosaigh an teach ag crith. Ghluais sé in airde sa spéir. Thiomáin an ghaoth an teach trasna na spéire. Ansin thit an ghaoth agus thit an teach go talamh. D'oscail Dorothy an doras agus tháinig sí amach go mall. D'amharc sí thart timpeall. Trasna an tuar ceatha Buíochas ard A shlí Draíochta agam is mé i mo luí. Trasna an tuar ceatha Buíochas ard. A shlí draíochta agam is mé i mo luí. Cá bhfuil mé? Cá bhfuil mé? Ó Toto ní dóigh liom go bhfuil muid i Kansas níos mó. Ó na galánta na dathanna agus na bláthanna uilig anseo. Hello? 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 An bhfuil duine ar bith anseo? Cad atá ag dul ar anseo? Mhuscail tú mé. Bhí mé i mo chodladh agus mhuscail tú mé. Bláthanna ag caint. Tá callán bocht agam. Gabh mo leithscéal, ní raibh fhios agam go raibh tú i do chodladh. Cé tusa? Cad chuige go bhfuil tú anseo? Ní fhaca mé riamh thú. Cárb as thú? Is mise Dorothy agus tá mé i mo chónaí in Kansas. Ach anois, níl fhios agam cén áit ina bhfuil mé. Bhuel, tá tú i dtír na Munchkins anois. Sin é, Leathanna na Munchkins. I dtír na Munchkins? Sin é, i dtír na Munchkins agus tá míle fáilte romhat. Go raibh maith agat. Goitsigí anseo, déanaigí dearfach! Goitsigí anseo, déanaigí dearfach! Amharcaigí ansin! Is leis an droch-chailleach na bróga seo. Ní chreidim é, tá an chailleach marbh, tá sí marbh, tá sí marbh! Ní thuigimse na daoine seo. An chailleach uafásach, tá sí marbh! Agus tusa an duine a mharaigh í. Maith thú, a Trudeau, go maith agat. Tá mé saor! Saor ón gcailleach! Téigh go dtí an tseanbhean. Inis an dea-scéal di. Abair léi teacht go luath. Tá lúcháir orm go raibh sibh saor ón droch-chailleach, ach cad é fúmsa? Cad é fútsa? Bhuel, ba mhaith liom a ghabháil abhaile anois go Kansas, ach níl fhios agam an baile. Níl fhios againn an baile. Níl fhios againn an baile, a Ó, fan! Cloisim an tseanbhean anseo. Tá sí ag teacht! Tabharfaidh sí aghaidh amach duit. Ah! An cailleach maith thú nó an droch-chailleach thú? Ní cailleach mé, is mise Dorothy. Bhuel, tusa an duine a mharaigh an seanchailleach. Ó, ach ní cailleach mé, bíonn achan chailleach gránna. Is mise cailleach. Ó, ní fhaca mé riamh cailleach galánta cosúil leatsa. Is cailleach mhaith mé, ach bí cúramach. Tá deirfiúr ag an seanchailleach agus ní bheidh sí sásta go mharaigh tú í. Mar sin, seo bronntanas duit. Seo bróga na caillí. Coinnigh na bróga seo ort i gcónaí agus beidh tú slán. Anois, tá an droch-chailleach marbh, tá sibh uilig saor. Tá muid saor! Saor ón gcailleach! Ding dong cailleach marbh, cén cailleach? An droch-chailleach. Ding dong cailleach marbh ó. Ding dong cailleach marbh, cén cailleach? An droch-chailleach. Ding dong cailleach marbh ó. Thíos measc na drochphúcaí, thíos san chimneys, thíos san chimneys i measc na drochphúcaí. Ding dong cailleach marbh, oscail suas, éirigh suas, ding dong cailleach marbh ó. Go raibh maith agat a bhean uasal, ach an bhfuil fhios agat an bealach go Kansas? Tá cinnte, ach ná bí brónach. Téigh anois go dtí an draoi. Tá sé ina chónaí in Oz. Beidh sé ábalta cuidiú leat. Slán abhaile. Ach cá bhfuil an bealach go Oz? Lean an Bolg Mór Buí agus ná déan dearmad ar na bróga sin. Coinnigh iad ort an t-am ar fad. Bolg Mór Buí. Lean an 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 Bolg Mór Buí. Bolg Mór Buí. Bolg Mór Buí. Lean an Bolg Mór Buí. Lean, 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 lean an Bolg Mór Buí. bealaí anseo. Cé acu an bealach go Oz? An ceann seo nó an ceann siúd? An ceann seo. Cé a labhair? An ceann siúd. Cé hí sin? Cé a labhair? Níl duine ar bith anseo ach mé féin agus an fear bréige sin. Ó Toto, tá súil agam nach bhfuil an fear bréige gránna sin ag caint. Má chuireann tú as mé, inseoidh mé duit an bealach go hOz. Tusa! Labhair tusa! An bhfuil tú ábalta ort anuas? Bhuel, tá bata ar mo dhroim, cuidigh liom. Go cinnte. Bí cúramach liom. Fan, fan. Go mall, mall. Ah, tá sin i bhfad níos fearr. Bhí pian i mo dhroim agus suas ar mo mhuineál. Hup, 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 hup. Wow! What the hell? Cad is ainm duit? Is mise Dorothy agus tá mé ar mo bhealach go Oz chun labhairt leis an Draoi. Tá a fhios aige an bealach go Kansas. Draoi? Is fear draíochta é a deir tú? An dtabharfaidh sé intinn dom, dar leat? Intinn? Níl intinn ar bith agam, amharc, níl ach T i mo chlogsa. Ó, tá mé cinnte go dtabharfaidh an Draoi intinn duit. Tar liom go Oz ach rud amháin, tá droch-eala i mo dhiaidh agus tá sí iontach crosta. An bhfuil sin ceart go leor leat? Ceart go leor níl ar bith ormsa. Réidh linn. Ag dul an draoi a fheiceáil, an draoi sise in Oz. Feicfidh tú gur é an rí is iontaí riamh ar fad. Dá mbeifeá díreach le rí in Oz, seo an rí, seo an rí, an draoi, an draoi, an draoi, an draoi, an draoi. An draoi is sise riamh in Oz. Ag dul an draoi a fheiceáil, an draoi is sise in Oz. Canna olla, canna olla. Cad é sin a chrú tú anseo? Tá tú croíphlach eagla, tá rud iontach taobh thiar don chrann sin. Canna olla thall ansin. Canna olla thall ansin. Ah, tá sé agamsa, fear stáin atá ann. Dóirt an ola ar mo thor. Anseo. Níos fearr. Anseo. Ó sea. Anseo. Go raibh míle maith agaibh. Thig liom bogadh! Bhí mé taobh thiar den chrann sin le sé mhí. Is fear bréige mise agus táim ag dul go hOz chun intinn a fháil. Tá Dorothy ag dul chun an Kansas go baile a fháil. An baile go Kansas. An Kansas go baile. Ní hea. An baile go Kansas. An mbeidh sé ábalta croí a thabhairt domsa? Níl croí ar bith agam, tá mé folamh. Nach raibh do bricfeasta agat ar maidin? D'ith mise Weetabix agus brataí glas. Ó tá mé cinnte go dtabharfaidh an draoi croí duit. Tar linne go Oz. Fríd an chéilí, leon, tíogar, béar, oh my, leon, tíogar, béar, oh my, leon, tíogar, béar. Cromaigí as mo chomhair, grr, cromaigí as mo chomhair. Ní chromfaidh é. Chrom siad scata beag dá mball. Ní chromfaidh é. Ar mhaith leo troid, ar mhaith leo troid. Stad sin, amaidí sin anois. Níl duine ar bith anseo ag iarraidh troid leatsa. Bú-hú-hú, bú-hú-hú, níl eagla ar duine ar bith romham agus tá sibhse ag magadh fúm, bú-hú-hú. Ná bí ag caoineadh, tá an eagla an domhain orm romhat. Níl! Ó tá, taispeánfaidh mé duit, bí ag béicíl. Grr! Níl maith ar bith orm, tá sibhse ag magadh fúm arís, bú-hú-hú, ba mhaith liom a bheith misniúil, is mise rí na n-ainmhithe agus níl misneach ar bith agam. Bú-hú-hú! Ná bí buartha, táimid uilig ag dul go dtí an draoi chun cuidiú a fháil. B'fhéidir go gcuideoidh sé leatsa fosta. Draoi? Draoi a dúirt tú? Sea, tabharfaidh sé misneach duit, gan dabht. Tar linne. Grr! Ar mhaith leo troid? Ar mhaith leo troid? Stad sin, amaidí sin anois, nó buailfidh mé sa spíonn tú, níl fonn troid ar duine ar bith. Bú-hú-hú! Bú-hú-hú! Níl eagla ar duine ar bith romham agus tá eagla ormsa romhat, níl misneach ar bith agam. Bú-hú-hú! Ná bí ag caoineadh. Táimid uilig ag dul go dtí an Draoi chun cuidiú a fháil. Tabharfaidh sé misneach duit gan dabht. Tar linn. Ag dul an Draoi a fheiceáil, an Draoi is sise in Oz. Déarfaidh tú gur é an Draoi is iontaí an Draoi ar fad. Má bhíonn fear draíochta riamh in Oz, seo an Draoi, seo an Draoi, an Draoi, an Draoi, an Draoi, an Draoi, an Draoi, an Draoi is sise riamh in Oz. Tá muid in Oz faoi dheireadh thiar thall. Tá gardaí ansin. Cuirfidh mise ceist orthu. Gabh mo leithscéal, an bhfuil an draoi thart? Tá sé i bhfad, bhfad rófhada le bheith ag caint le duine ar bith. Tar ar ais amárach. Ó le do thoil, ní chaillfidh muid ach cúpla bomaite leis. Tá sé iontach tábhachtach dúinn é a fheiceáil. Bhuel, fanaigí taobh amuigh den doras go bhfeicfidh mé. Tá súil agam go bhfeicfidh sé muid. Tá eagla ormsa ó na Gardaí sin a. Cá bhfuil sé? Tá mé lán locht. Ar mhaith le duine ar bith cairéid nó cabáiste? Shh! Tá sé ag teacht ar ais. Tá cairéid dóite an draoi bí réidh. Well, well, well. Is sibhse na daoine atá mo chuartú agus ag lorg comhairle. Sea, a Dhraoi, tá fadhb againn uilig. Ba mhaith liomsa an bealach go Kansas a fháil. Bhí mo aintín agus mo uncail ag fanacht liom agus bheadh imní orthu. Ba mhaith liomsa aintín a fháil nó fiú eachtra suimiúil ar 1 agus 1 tá sin 3. Tá cabhair de dhíth uaimse, duine uasal, le do thoil, tá mé folamh. Tá misneach de dhíth uaimse, is mise rí na n-ainmhithe agus níl misneach ar bith agam. Hú hú hú. Well, well, well. Sílim go mbeidh mé ábalta cuidiú libh. Ach, ar dtús, caithfidh sibh rud a dhéanamh domhsa. Rud mór contúirteach! An mbeidh sibh ábalta sin a dhéanamh? Cad é an rud sin? Caithfidh sibh dul ag Caisleán na Gaile i lár na hoíche agus scuab na caille a thabhairt ar ais anseo. Nuair a dhéanann sibh sin, cuideoidh mé libh. Go dté sibh slán. Ó, agus seo duit bhur dteachtaireacht, beidh sé de dhíth orm. Cad é mar. Imigh anois! Ar ais mar a raibh agus faigh an scuab, ná tagaigí ar ais gan é. Slán. Bú-hú-hú, bú-hú-hú, tá eagla domhain ar Dorothy, caillte i lár na oíche, cad é a tharla dúinn? Ha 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 ha! Gheobhaidh mise Dorothy agus Toto! Tá sin agam! Cé seo anois? Is tusa a mharaigh mo dheirfiúr agus ba sin a cuid bróga draíochta. Tá dúiche duine. Ní tabharfaidh mé leoga! Muna dtabharfaidh tú na bróga sin domh, cuirfidh mé do chuid cairde isteach sa phríosún. Eeny, meeny, miny, moe. Fág mo chuid. chuid cairde, tá tú dolúbtha agus lobhtha! Bhuel, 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 cé tá anseo anois? Fear bréige! Cuirfidh mé tine ar mo scuab é! Ha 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 ha! Fan! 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 Ah! Tá mé ag lé! Tá mé ag lé! Tá mé ag lé! Tá scuab na caillí againn don draoi. A Draoi, tá na daoine sin ar ais, tá an scuab acu. Bhuel, bhuel, bhuel. Tá scuab na caille agam, ach cad é a tharla don chailleach? Tá siad uilig maraithe muid bhog le taobh nach aon duine iad arís. Tá na coillte saor d'fhonn na caille go deo. Ó ní raibh eagla ormsa an t-am ar fad. Anois, tá intinn de dhíth uatsa, a fhir bhréige. Rinne tú tríú gcluiche i gCaisleán na Gaillimhe. Seo duit ár dioplóma as Scoil Áit. Taispeáin sé go bhfuil tú iontach cliste ar fad. A haon, 's a haon, tá sin a dó. Tá croí de dhíth uatsa, a fhir Sten. Seo duit croí mór bocht. An croí seo, beidh tú go mímheanúil le heangal agus go greannmhar le leanbh. Nach deas an óráid í sin, bhrisfeadh sé do chroí, tá sé chomh deas. A Leo! Tá misneach de dhíth uatsa, a Leo. Bhí misneach agat dul i gCaisleán na Gaillimhe a am mara na hoíche. Mar sin, seo duit misneach. Tá áthas ag teacht orm. Cromadh go dheas mo mhór. Tá an léas sin go maith ag Go raibh maith agat. Anois, Dorothy. Ba mhaith leat dul abhaile go Kansas. Tá sé furast go leor dul go Kansas. Buail do cheann le chéile chuig am agus rachaidh tú abhaile i bhfraoch na súl. Sin é an méid? Sin an méid. Ó, tá brón orm a chairde a fhágáil i mo dhiaidh. Slán leat, a fhir bhréige. Slán Dorothy. Slán a fhir Stan, ná bí ag caoineadh mar sin. Slán Dorothy. Slán Leon, ná bí róchróga, ná beidh eagla ar na hainmhithe go léir romhat. Slán Dorothy. Tá an síol bán ag teacht. Go raibh míle maith agat a Draoi. Slán. Slán Dorothy. Dorothy, Is maith an cailín thú. Tá an cailleach ar lagar shiúil. Ar mhaith leat dul abhaile go Kansas? Ba mhaith. Dul go saltaí chuig uair. Haon, dó, trí, ceathair, cúig. Ó, tá mé ag dul abhaile! Chuir bás mór leis na